Нам улууһугар эдэр активист кыргыттары сомоҕолуур улуус бастыҥ кыргыттарын форума үрдүк таһымҥа ааста. Форум үлэ сыһыаннаһыытын, быраап боппуруостарыгар уонна общественнай хамсааһын лидердэрин бэлэмниир соруктаах буолла. Сиһилии Ньургуйаана Романова матырыйаалыгар көрүн. Улуустааҕы форуму Нам улууһа муниципальнай тэриллии ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын управлениета итиэннэ Прокопий Ядрихинскай Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтин иһинэн тэриллибит Айталы Куо общественнай түмсүү иилээн-саҕалаан ыытта. Уопсайа 10 нэһилиэктэн тоҕуһанча кэрэ аҥар кыттыыны ылла. Күн устата тус бэйэ имиджин оҥорууга, араатар дьоҕурун сайыннарыыга маастар-кылаастар ыытылыннылар, уйулҕа трениннэрэ, гинеколог консультацията, онтон да атын араас өҥөлөр, көмөлөр ыытылыннылар. Республика үрдүнэн саҥа Академия современной девушки диэн түмсүүнү аҕалан оҕолор кытта опыт атастаһан үчүгэй баатык үлэлии сылдьабыт. Форум чэрчитинэн Нам киинигэр тэриллибит Айталы Куо общественнай кыргыттар түмсүүлэрин презентацията буолла. Манан сиэттэрэн нэһилиэк аайы кыргыттар түмсүүлэрин тэрийэн үлэлэтэр соругу туруордулар. Ыччат миниистирин бастакы солбуйааччы Василина Лукина Аны сайын ыччат общественнай түмсүүлэрин съеһэ буоларын иһитиннэрдэ. Онно дьэ улуус оҕолорун ыҥыраммыт, бу улуустарга үлэлии сылдьар общественнай тэриллиилэр салайааччыларын, активистарын ыҥыраммыт хас даҕаны направлениенан, площадканан араараммыт үөрэтиэхпит. Дьэ бу хайдах общественная организация хайдах үлэтин ыытыахтааҕый, информационнай үлэ да буоллун, организационнай да үлэ буоллун, бу культурно-массовай да буоллун уонна дьэ онтон ол докумуон үлэтин эмиэ туһунан. Хас биирдии кыыс бэйэтэ таайыллыбатах таабырын, кистэлэҥ кинигэ, ойууламматах оһуор. Сарсыҥҥыга эрэли үөскэтэр, олоҕу түстүүр кэрэ аҥардар үлэлэрэ тахсыылаах, таһаарыылаах буоллун. Ньургуйаана Романова, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.